J'ai donné du piment à mon blob. Il n'a pas détesté. En fait, il s'en fiche. Par contre, il a clairement ralenti le rythme pour faire une sorte d'art abstrait gluant. Regardez-moi ces formes. Et le plus bizarre dans tout ça, l'odeur. D'ordinaire, le blob sent comme un vieux fromage oublié sous le canapé. Mais là, ça en était presque agréable. C'est comme si le piment avait transformé son odeur en parfum de blob à la mode. Piment, le nouveau déo pour blob, à utiliser après une rando de 8 cm pour une fraîcheur surprenante.